Ya muhîm ew e ku piştî ev binçavkirinê ji sûcdaran hesab bê pirsîn û ev kesên ku qetlîamê pêk anîn ne tenê ev neh kes in, em dizanin seriya 40 kesî di vê dozê de cih digirin wek ku kujer, wek ku sûcdar, wek ku ev kesên ku qetlîamê pêk anîn di vê dozê de cih digirin. Daxwaz û hêviya me ew e ku ne tenê ev neh kes dê bên girtin, di heman demê de ew kesên ku hemû di vê qetlîamê de cih girtine bên girtin. Em jî wek Meclisa Ciwanên HDP'ê li vir careke din ew gotinê dibêjin ku em ê ev tekoşîna, em ê ev berxwedana edaletê, ev qêrîna dayika Emîne Şenyaşar li her derê bînin ziman û ji bo ku edalet ne tenê ji bo malbata Şenyaşar, ji bo hemû Tirkiye û Kurdistanê pêk bê em ê tekoşîna xwe mezin bikin. Aradan dört yıl geçti ve bu soykırımcı zihniyet şu anda da çeşitli politikalarla daha yoğun ve sistematik bir şekilde Kürt halkına karşı kendini sürdürüyor. Bugün zindanlarda uygulanan işkenceler ve beraberinde yaşanan ölümlerden 17 Nisan'da Başûr'a yönelik başlatılan savaş konseptine oradan kampüslerde yurtsever öğrencilere dönük yapılan saldırılara kadar her yerde Kürt halkına karşı yürütülen bu saldırıların hepsini bir bütünen bu zihniyetin kirli uygulamalarına örnek olarak verebiliriz. Biz de biliyoruz ki bu uygulamalarla AKP-MHP faşist iktidarı Şenyaşar ailesi üzerinden Kürt halkına mesaj vermek istiyor. Bizler öğrenci gençlik olarak ne Şenyaşar ailemize yönelik ne de diğer alanlarda yürütülen politikalara karşı sessiz kalmayacağız.